Kanselado ang tanan nga mga aktibidades nga nakatalaan pagbuhaton yan ang adlaw, Disyembre 5, kasumpay han pagsalinurog han kapatronan han Immaculate Conception habong tuhan giwan tungod han Tropical Depression Wilma kundi nakaisa na Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya han Eastern Samar. Kasumpay hini nakaalerto ang Emergency Operations Center han LGU giwan kumuusahan mga pangandaman han magiging epekto han Tropical Depression Wilma han nasabi nga bungto. Usahan mga preparedness measures han LGU ang pagkanselar hin sports activities sugad man nightly presentations. Nakatalaan pagbuhaton ang parish night yan ang gabi pero para han katalawasan han mga mag-oorganisar ngan mga partisipante ginkanselara laanay ini. Gimpatuman gihapon ang preemptive evacuation para han mga residente nga naguukoy flooding areas barangays. Nagpapadayon gihapon ang information dissemination ngadtohan publiko hiton weather advisory ngan early warning information. Sugad man strikto nga gindidiri ang maritime activities. May daman gihapon naka-prepositioned nga 1,000 food packs han MDRRMO ngan han DSWD. Naka-standby gihapon nga nakaandam ang emergency response team ngan ang iba pa nga ahensya han gobyerno nga padayon nga naka-monitor ha operation center para maghatag hin pagresponde ha oras nga pagkinahanglanon han mulupyo. Sugod man ang BDRRMC. Suspendido man gihapon ang klase yan ang adlaw hatanan nga level habugos nga probinsya pinaagihan gimpalusad nga executive order han provincial government. Samtang padayon ang panawagan han MDRMO ngadtuhan mulupyo nga magin mabinantayon ngan kun mahihimo magpabilin ha sulod han tagsa-tagsa nga mga panimalay ngan mamati han mga weather advisories. Tikang dinihagyuan Eastern Samar inimo rin sa Lamida, Eastern Samar News Service.